in the dance of shadows and light. Murabali omo kigima mwancho mategrali liya BioVision Africa Trust bobono igoli tangani kigima ikamenyero asembio. The Organic Farmer kuwatana na amo na BioVision niko bako koletera kilimo hai numuruberio okumulekera obulimi bw'obwongereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Getempe FM emyeje munebere nikutanisha no nebere ikionga kya mamugusi. Alright, karibu sana mwanchu muligereli no motegereli karibu asumuro buli kurunga kirimo hayo yokoletwa soneli bagali na BioVision na Africa Trust bono morogoba asinchira bene kiguma nono morobali umwanchu matero koletwa na BioVision Africa Trust na kubata na BioVision na Foundation asugusira na kuligelinga atu akoro bulimi obuya buli ne faida na nene mono obulimi buli ayo monene ogokora burago konye ki afya asumubiro gona bayigo bwakonye yomino na kubeka kinde muguko asansa muri bitoki na lero studio mwanchumo tegera linyo tuna monomo obisabu bulimi gukwanira Belil munginano ara monituka igakigma nerulio kurase sub county ya Bobasi alichisomo chiricho Bobasi sub county uraji kutumanya mange kigma elitangani kura moletande atumanyingere ningo asilita alafu baadaye toso ikitukwana. Karibu sana Madam Belil. Asante sana. Nakiri agoro biribi. Asama rieta nkoro ku Belil mongina mukwa inteno mbo bisabwe kelimo gari Bobasi enkorwe department ye crops Kisii County. Yes. Uno mbo bisabu bulemi karibu sana se studio ni maitenga moko komoneking matu abiri na ebo no moko bagiga se studio andake tukuchekera kurigilia mangana yemete gusama liyogo yiki gusiya malyogo yemete nubuye bwo malyogo igasobo chenu nabayugasogo toletera ebitoki anamangana mayasana litangane keguma katugukwanira amalyogo yemete apps ikinkikiga Madam Belil. Amaryogo yekegusia ya na maryogo ari atabu atichi chemical chinde chionsi na ndago tumeka muna amaryogo nande ngo tumekare muna indagira. Ikukiro tukwanira amaryogo yemete gusa maryogo yekigusi nemete liya maryogo ali atabu chemicals. Yes. Amaryogo igatabu chemicals chinde chionsi na ndago tumeka somobere na koleta faida ya afya na boyigo kebo chenu na boyigo koleta ndagira somo ntakoli na maryogo ayu na whatever na ayu. Alright, wana mwanchu muligerelinga kuiguriri ya Belil na tusaka nere gabo no morogobo mwanchu muligereli kiroko kora yenda sisimi yagolika comment gosetu akiresimi ayegenda kubeka ujumbe kandi jume go josoma chinge sana lero ga studio ni nsome ujumbe sana chinge kiroko toma asama bole elibuli lubwate andake iguru yamangana tugukwanira alisokotonyora kurwa kurani gotukwanira gotukwani onsi no mugoko monene nigayiga nyoranga onsi BioVision na Africa Trust kubwata na BioVision Foundation amurobele kurwa kilimo hai Belil mongina nero mogenione as moroba obono aiga as studio bono Belil inki geko gartutumia malyogo asoyiga agosingi gako tokoro bulimi bwa malyogo na mono inki koro bulimi bwa malyogo bwa irili bagali nena asigusi wisukupima buya bagusiba nche to bulimi bwa malyogo sana. Amaryogo yekegusi na bwate faida nene korengana na ububania bwa ekerengo kyo umonto munata gitegosimeka ntobwata amaryogo awa amaryogo aria agosaboti obasimeki osoboremi boria wa maryogo ayo. Bona kutukwanira amaryogo igagusi uisokonyora omaita uisukuligali alise binyore bingi okorora gali ese ebiticha byabangina asichinyomba gali chinka uikonyora amaryogo tasimikire metigite simikire abantu banya kubuli amaryogo na yakigose nkimete simikire gaiga igobono obuya bwa amaryogo igamburoro amaryogo ya nabwato obuya no amaryogo ya nabwato obuya ase amarweire abantu ngo twara bara amarweire aho nanda amaryogo ya nari atabwati chemical bona gokonya abantu nanda amaryogo ya gotoka rahisi sana. Igoncho yo nyesimegete nimwato obuya no bwansu faida nero o faida nero nabo kuoneria abantu bari bakonia amaryogo amaryogo ya nabo
nabo kwoni onyore chibesa chuko bekoso mubuko irera abana school amarioga aya nabago gokonya ase kokoretera chi nutrients ase muberogo yes bono atulgere ngo marioga igana ria igage akora abantu balebo nigo tulgere tigali wancho mulirere akwebolinga andake mario kyari amono agusume kugusiga iga nabayikubuya bwa emburu byoboiga yakora katukwana mario na mayali mario na ria emeteye igo usumi kwebwata mariogo niririye amono gusiga iga ndobwata marioga korokumuna ginger ndobwate chi peppermint ndobwate riogo rikoroku garlic ndobwate riogo rikoroku thyme ndobwate rosemary ndobwate pepper ndobwata marioga mange ayanda koroku fennel ayanda koroku coriander dania abantu mamaete ndobwate cumin ndobwate cinnamon chicandamon amariogo na mange yes adake ekerukulire maligo iga obuja bwao nabona tuchake kuligeri amalioga gwakwana nabona chijinja emalioga nabwa tubu yagitaso mubere nke abantu bakunyutumya nando obuja bomboro byobo iga gakora ni maitinga bangi ngutumya bara malioga sokonyora efaida nabagukulia guchia somubere amarioga ya nabwate faida nene ase mibere yeito muna ntobwata marwira ya muna amarwire muna amakuba ntomwata marwire yenda tubwate amarwire ye stress konyoro monto abwate emechando ye stress enyinge bona amarioga ya muna okonyoro monto abwate rikuba monto nabago tumika muna ginger nabago kogenda gore garlic rosemary ye gotoka iga amariogo yenda naro peppermint yani amarioga ya abwate ago konya marioga ago konya kubweni amarwire amange yes andake nabira nyarekade boni morogo baiga omuntu naro ruko iguno ejinje chiga ngango sime kuchirega iga gusi chigare kingo sime kuchirororo omuntu nyakwibuli bono eyemete igani ngusime gwere gusiga iga ngutumikira una mariogo nando nyigotumika na mariogo ngakiego konya nemuno chiga gwine chiga chubokendo ngakia mangana yenda gusugo segwendagira mangana go rusi stress ebinte biga mariogo konyale amarioga yango konyare 100% amarioga ya nabo ogutumeka bono mririo bwateri kubaiga nabo kobeke ginger se chaime osoriye peppermint korumogondo gari obeke chaime nande remember amarioga ya tabwati chemicals chinde chons bono na mayare esemebere yeito yes igo kwa kwendinga nagetega bel madam bel ngani tulilinga nebya omuntu orosire chai nabakubika ejinje yechae ekonye uburwaire bwaye bwengeme gosino bokendu guseneke uno libagari kwenda kuguliryo yes nabakwate bayo nabona atebeigo amarioga ya ngotokare mogondo nanda gotoka ase yanapatikana kwa urahisi ngotokare yani asubu rahisi asubu bwango mono tadi nto mutako chikoligi mono gusanje kuchandeka nanda marioga ya nabo ko incorporate into endagire ime okoroserie chai okobeka ese endagire iri okurikira rituko bono tori konyore imechando ati okoriryoka boniga abantu mbale boniga batugirtigani metabagina bange gali nyumbago sabagaka endagera ngorosi ure sai na liba sabatu bali riko galia abana banyoruka mbali riko ngorosi endagera igo amaliuga tukwa na yiki gusi na mange na mayana na bagutumika asuko beki endagera akonye endagera iga koleta amal iliyoga somobere amarioga ya nabwate chi characteristics gote nabwate bintu gete bire ime bigokonya marwira yari chinda are okonyora omuntu abwate stress yani amarioga aya agukonya marwira amange ekiona kingento nateba wancho muligelinga inyoranga berel mongina mukuana reto usanganera bono morogoba gigase studio inyora getembe radio 102.7 na getembe television ya maasemo morubule kuna kirimo hayo morubule kwa letu sole kigma asidi bagali nene na BioVision na Africa Trust kubwata na BioVision Foundation na aiga ase studio kwene kinga umurubule yuga okoletire buya kigma gokuwa amangana aliari natural yani na kiekora tukwa na kilimo hai tali bintu biri ngogo cha kuja kutumia bintu bigati chivect kusichi chemical aya nageka tukusanganere giga ase studio kwere kinga alionsi abere baya ego tukira sisimi 0741583878 amabuli yago anchere chisimi chiago chujumbe chiago chanchere chitoma subonge boli amaboli totenga YouTube atekurwa ayego tubwate so muruli bono morogoba tulikere ujumbe ka utaba imbali yetukurwa sigete na nko babwate kurwa sigete liboli aneliriga na akire
congratulations to tebye masemo asinchiriliende bono andake madam Belili emu bisumne bubulimi ekatukulire mangana iga ya amalioga iga amaitaba ntubaroroba akonya kuchandikanga ki bono what are the best apps omulimiara simeke eligere chimoe chibesa asinchuma itegwetani kunyali uneliogo na ndikole tali chibesa bono amaligo na lia turasi emeteki turasi meke eto chibesa ntobwata marioga bwate chiro chiro enene amariogo muna basil ntobwate riogo rikoro ku chamomile ntobwate rinde rikoro ku thyme amariogo nara koro ku sage ogosimeka mogondo oko abwate chiro enene echiro echinse chia chesko amarioga yanko gendare Europe amarioga yanata keiru Europe sana ntobwate riogo rikoro ku basil oh yes ntobwate bay leaves ata keiru chinse chesko bono ririo moremi agosimeka asobonge akonyora sokere ready nande akwoni asobwango onyore faida yes iko wetani kwenye simeka una malioga asugo tumeka soko lenda chimereito na nabutukunyo tumia buna ekorosiebes na source of income yes asuko kwenye simeka na kwenye nguchisiko asa kwenye simeka na koyoni siko na koyatumeka nyomba munendagira kai iko na watu kunyalia tunyaoni atochibesa na ndato lioga sumubere yes Mchumulire mangana ya sana nyirenga kwa isani kubwa na Biovision na Africa Trust na Boigo Biovision Foundation yemo ase mogiga ase studio kwa usanga monere beli mongina ase studio tugwirana tubulisi miyago nyuma ikamiro cha sembeo ura tubulinga enu bwate liboli congratulations igwa tubwate kurwa bona morogoba ikatukusanga ase murubuli obuli moyo kilimo hai. The Organic Farmer kuwatana amo na Biovision niko bago koletera kilimo hai numuruberio okumulekera obulimi bw'obwongereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Alright, karibu sana na ndebo mwanchumu ligereli 0741 583878 enda arabulisi bichagura kidi kuko nyuchiaka onjerena nabugu kwanera igora maliogo ainuma ita maliogo numa itinga maliogo nali gali metetu kusimeka nkali bugata maliogo onye kunyima na hesanga na ituga ubuli miunubu yatugu kwanera ubuli moyo sana mobisabo ubuli mbele mongina mukwana wa retu sanga nero mono ba asiri bakali nene kiombe keligo segia Biovision na Africa Trust na kubwata na Biovision Foundation na asemurubuli okurunga kilimo hai ase studio bono morogoba Getembe Radio. Hello tato minto nsarigo oh yole mbiando mongina tato minto mbijamona na ati ganya sago se ni asenge ndokwala tige video kiwota maruira asumbuira bana tato minto wono ntage to munya kitacho jata bya banta maruira ya seke gusimo mo se je korokwa sina munito kama etile sungu tatu minto egala marioga ito simeke muna bono ninaje to sibaga chisaga lina kuna machingine chitina jechina marioga tatu minto gakimbia mwana soko toto bongeza te abante monte bayo okwane seke kusina linda komanya na ande mobori na ki nakabwata chimbego nda chengenda njena no ikuru anje simeke na ibule bya sana bya mwana na onde likata tatu minto tegarete buya. Alright, sinti saru mungina sarange asiribuli ya goligi ya kigoma bono morogoba na yumu nchumuli na bukura tuwa kiro tebi nga yoto jarakurwa na atengura kwa liba gasini nga ki amalioga yemete oma yetaba antoba liba tama emete ye kigusi emete ne ye ngencho na gekora beli mungina mukwari kaikasi studio. Getembe hello Hello Kia mai koko sakmugram tajeta bakamiki kunera Bono omunyagita yo nyendiria konya yo ko ufieso sera eso sere yo matere koba kobera anda papa kwai kwa malariembe o maitoro keso sere ye kapisa ere yero yo koba buya Bon, da tiria ako to teberi ako liya di kugweni malaria ye tito da ye kabe biye bebere.
Asante sana mbiomuno sana kuruchisomo chiatabaka galia asinginchu yeli boli ya goli ya kigima kubulisi miedega na otengora bulisi miyaga isato iga inyiga asubu wangu mura ntebe mu iguru mu obiso bobole minga kwana gatemba lo. Alo gatembe. Yes. Wairire buya. Karibu sana. Igonare kobolio mogeni oinaki. Na kiokoro kwa. Oya torunga shem na kirongi na bidi zamora nya bitu ngora ru majoga borabu. Shem. Shem nya kirongia. Aha. Karibu sana boli bwana. Igonare komoboli ngaki. Elio bali obwati mu mobere karo mundo bwati mu mobere ngaki nengo goeta kuchimagoro. Imanye tinga bono ndaga kumutaka bono bunandega ga umajoke bora bunakinda monyore. Mbiamono sana. Asante sana mbiamono sana mabuli mange babuli rika igasi njira bene genda kubika comment yako kali ujumbe mabuli your questions your comments your contributions as 0741 5838878 gaiga anse studio yoro morobuli mu yakigma kilimo haya se studio nyorenga gweta silva ali na Bio Vision Africa Trust kubata na Bio Vision Foundation amona into se studio omobisabole mi okurukunerenga Berlin mungina mokua aiga anse studio bona Berlin ngane tikubuguli simie moyo kachibe in call wrong trend as amabuli ande gatamba lo. Hello. Yes, karibu sana ngoyo. Oyo leve konso mkorukioge. Aha. Igomkoboli na amarioga imuna mwanya kwaniro morali kwago piresane gyagara afya yo muntu nerere ngenjo sana. Bono nare koboli na munyagitari yo totebiri nga marioga yagago sinekwa konya anda aoniwa leta kibe. Ngaitora anyore chimbusure kya marioga ya ngayago to. Niwa. Asante sana. Thank you very much. Kwarenga abagusia bange bategere to murubune ande babwato moyo babayigwa mangana iga byakigima negekora tuko myoka bwango iga alafu nkwirendwa mabuli iga babuli iga bono andake tikango yo minto beli no mobisa kero nkwirena sole gali uko changamokera maswali yango kubolinde lakini ekire ngane tikura manyanga ine bono ekatokwanira amaliyo gaya iga tukunyo kwana habo apps ngakyumu ntago nyasimeka a process inga kyugusimeka requirements kyugo ne iryo simeke amaliyo ga alinkasume mugonde ito. Okay, amarioga yekegusi ngosimekware ase chinjira wao. Amariogo nara gosimeku gotumeka obotu. Nare aria gosimeku gotumeka ebite. Okobutura. Okobutura ebitebi kwa simeka. Kwa simeka. Ikona bugunya narugusia robotu narukubutule bitusimeke naro ogusia robotu nande naro ogotwe okoira ebite korua ase ekeme korua osomotori obwate afya yae tori korusia ndonsi nariri ogochigosimeka ekemereke kiaba. Bono kerukunya koireneriga libulinde lyaboli kugaigabu ya sana lyacha ligi ya sana ngaibono andake mnadiga lyoboli buyanga amaliyogaya ngaibono tukunya nyora ngaitranya nyore where can farmers ngaitukunya nyora na ande gotanye suko nyora amaita bantu bande barobono bakumitinga ki ameti ga ya maliyogo no ere gusia nero emete ya mariogo nere gusiga iga naboko genda ase dukeri bakwoni bakwoni embegu chimbusuro igari no konyora chimbegu echi awao kuringana na embegu eria geriogo ririotagete onye gotegete basil gose gotegete etangawisi gose gotegete ginger gose dania na boko genda igari ugore. Bono ngwate babu yanga ina igule na rebe konsomo boli ringa ituko nyora embu ya taimangana amalioga akartua nyolire gaiga singa chito ngaitura chikonyo ndi gostwanye simekire ntunu molimi na simekire me amalioga ajitanga wise ginger besuro gwate birine chinde ngaituko chikonyo nyawo ndikuchi amarioga ya nabwate chire nene nabwate chiro
yani naboko genda se supermarket igega town ese chiduke chichinene naboko genda gari onyaonio naboko genda ese chiro onyaonio chi hoteli nchitegeta marioga ya muna chidani echi chikorokwe korianda ndobwate tameriki yeye mba ngotumeka bare se chi hoteli koroseri chindagera chianza gintu nkiyo gyo korekana getobwati obo beno buya challenges zira bali mbakomera na bali bagosumeke binte biga umulimi nali gali gosoka gali tulgire tugosumeke chitanga guchijinja na nini michando kyagweta sugo obulimi bwa apps emechande menena abaremi bagwetera ase oboremi obobwa amariogo yekeusi neria abaremi abange mbamaeti ase bakonyora chimbusoro cyogosimeka chimbusoro imbamaeti nande amarioga aya nabwate challenge eria oko omoremi akorora kingo simeka amarioga ya bono nga inkurusi echiro ingocha koira kono konyo muntu ukuro moyo umuntu agokwo moyo bono oteba bono kingo simeka amarioga ya bono gosene gotumika ga rende nyomba igo nari konge faida ende yonse lakini ngotebia baremi ya kwamba amarioga ya nabwate faida enene iriba wametilia manani gokosimeka amarioga ya nande ba korire research yabo buya yo kurigie echiro nabo bakonyoro moyo ribugo gosimeka na koyoni igonga mule miatu aro moyo nga ngosubiko mo eliogeli nabongonyore echiro na anabuligo nkonyo na afya yane kulindagira nabo yokwirenda na inchi kurasime chandingo itira nabakorengereri motegereri onyomono gotonyora ajere kamero gitade seye moya bono morogoba murulira sembe kuruga Kilimo High ogoli twasole na BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation na siribakali nene kegma aiga Gatembe Radio 102.7 na Gatembe Television mwananchi asomogani orasi tunomo bisabobo lemi kurasi subcounty ya Bubasi akurukunga nere beli mungina mokwato usangamo kwene kinga ayomo yogwatule information so manyibwa benne asobo obolemi bwa maliogo gosemeteyeke gusi ejwere yengencho ere enene kegema bono Berlin madam akakukeli abuya obolemi bwa malioga ega yeke gusi nogwate abale mimba bwate challenge nyingi lakini dabange na ubakonye kubolinga ki bono malioga ya nara liyaya maligo kya yarama yabuli ora montarate bigungasimeka gusi na anda nara liyaya gusi akwa mabuya gusi amarioga ya ntobwata nemeremo ya habo yonsinerie mbere moya ya malioga urabona mayite umuntu ko tebalinga nisibenge sunu bwaranse nisibenge tuzigintu gete nkike amalioga naralinya aturasa malieta na anto tebi nkiako konya kwa mfano aya amarioga aya ntobwata amarioga ya togusimeka aya bwate echiro nande ntobwata amarioga ya yekenyeji muna bwaranse ntobwata rikongira amarioga yekenyeji lakini toko tebia bareme basimeka amarioga ya bwate echiro amarioga ya kuruku hubs ayaku abwate chire nena ayago tumeka sechi hoteli yago tumeka muna mariogo eriogo nabo gosimeka egento muna eriogo rikoro kumuna basil eribwate chire nene ndobwate eriogo rinde rikoro ku bailey ribwate chiro gochi chinse cheisiko amarioga yeke gusi nabo togo tumeka sechinga cheto gotu kobweni amarwira awao kakigwatura abera tatu igasomule miyolio totegera tabono morogoba usumungino lyo mugako musaulio tamaiti malio yeke usinkia kubweni atebingo abera tatu igabuya bwa malio gaye amarioga yeke gusinto bwata amariogo eriogo rikoro kumuna rikongiro ni meta bangina bange mbamaita manganayo meta manganayo rioge riri konkiro nko keirire riberera asemebere naboko omwana riri atwarire rikuba riberera riro naboko mubereri naboko rosimuna obosaro omwana kwanya ko omenigo ntobwate eriogo rinde rikoro ku rise rigokonya abangina bangendo chemba rikora sasa no takune utali manyitirimo nebetenga itasirisa likamda sasa sasa riseri abangina abange ngo chabare ba complain ama umifu asa magoro bagwatibwa chinengo aya marioga oborwero bokoro ku arthritis bwe chinengo bono riseri ngo konyarire naboko okorosi muno bosaro naboko okoi uwesukwera kuyaka okuyaka nabori gokei nagosera nabori kobweni oburwero bwa arthritis igolise kalira zen kumuntu sibegete ntora nige ntobusaigo niringi ncho sana
nande riseri na rabori gutumika muna chingeni omete aso kuragira na yes woro rigo konya ase gukwo monto nutrition aso moberoe oh yes ento bwate eriogo rinde rikoroku erare mumete erare ni nyanchete sana erare abantu bali abakeiga babu Fred bali na mbakoli bono kalindi nje ninganjire erare sana yes erare go konya buriro bokoro kwa asma oh yes buriro babangira abantu bakonyora ku wetero sobukendu no bwate amakubaya chisotro techi okoibuborore sebigotiga nabo ko tumeke yarari ento bwata eriogo rinde rikoroku obwaranse obo meta bangina bange mbamete nonje ni maitu bwaranse nonje tini mogo tindi sana obwaranse obo ngoba tuli ninge toide kirande tesebya sana nanike komeka mekabya obwaranse obo bogokonya ko treat oborwire bori boko basabana bokoroku omonu go se trash ikontu bwatu maite menu yabana ndabona umuntu umurabu umuntu umwamu umubaliri ebine byo menu yabana yes wonde amarioga ya neye kienyeji aya naro tugukwanera nara akobweni amarwirare ande ntubwate riogo rinde rikoroku munyaineke gosomoneke ya omoneke arovere nabe gutumeka abaiseka abange nabo bagutumeka ko roseri risangu ryabo ikubulembo munyakiri kabisa abasubati nabana banyeruka muigure na ndumo omoneke umuyori sana sokoro shubulembo nikati amariogo narolinga amariogo na mayana mange bono andake berlin ekerotuko mnyoka bwango igasinini umwanchubuligo konyolinga BioVision Africa Trust kubata na BioVision Foundation murubulira sembe kurunga kilimo hai ngati kuragenda si ujuba sinda ligelinga ngabara byabara kinkurenda so bona isimi chinde ibere ontebinga ngajubata kurwa Evanson Kasisi wasoka 20 in onomwanchu kurunga Irene kurwa burumagali kakia kotebanga mbyamono sana sobo sebyo bonene sana getembe na mangana yonsi ya malioga sentu sana fundi ya power isere kurwa chisa mochia getare agotebanga ruwara gali mbyamono sana kakio muruliomu ya Pastor Indra Yora na kodi gali kuruma tongo 1 agotebanga nondi minanya komo chabutambe na agokira sumurubuli bono morogoba kegima na kurulio kurunga Joel Mogere kurulia na gali ya sante abangi sana basoire me kegima wali mogende kusanga na ituga iga uyo ndega igando cha kurukunga nere ngoyo agotebanga niga kurunga Coletta Rigid mbyomono sana sinchobo semyo bonene mwato ire goitrase Getembe Radio amogoroba obono bono de omwobisa muntu nabara bulinga ki ngaibono nguchikonyorobo semyo bubwama bugosimeka maliogaya no namangana iga kirimo hayi obo semyo bwa ikuboruzi obo semyo bona boko bonyora ase ntobwata magazine